Хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хутшӑнусем ҫирӗпленеҫҫӗ. Шупашкарта Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗ иртрӗ. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх. Культура тытӑмӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ Александр Петров хушма хуҫалӑх аталантарма тытӑннӑ. Шупашкарти тухтӑрсем ӳт-пӗве касмасӑрах шӑмшака сиплеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ меслете Литвари Клайпеда хулинчен килнӗ специалистпа пӗрле алла илеҫҫӗ. Чӑваш Ене Китайран сумлӑ делегаци килсе ҫитрӗ. Хӑнасем ҫак кунсенче иртекен Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫи округӗнчи регионсен тата Китай Халӑх Республикинчи Янцзы шывӗ хӗрринчи провинцисен пӗрлехи канашӗн виҫҫӗмӗш ларӑвне хутшӑнчӗҫ. Унччен вара хӑнасем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркне килсе ҫитрӗҫ. Монумент умне пухӑннисем хаяр вӑрҫӑран таврӑнайман, паттӑрӑн пуҫ хунӑ, сусӑрсене пула тата мирлӗ вӑхӑтра пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫӗнтерӳҫӗ-салтаксене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Унтан сӳнми ҫулӑм умне чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Хыҫҫӑнах Аслӑ Канаша хутшӑнакан Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи эличӗ Игорь Комаров республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Сӑмах регионти экономикӑри лару-тӑру пирки пычӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан бюджет 10% ӳсмелле. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе чӑрмавсем ҫук. Вӗрентӳ тытӑмне илес пулсан 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче 17 ача сачӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 2 миллиард та 500 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Шкулсене юсаса ӗҫ те малалла пырать. Ял тӑрӑхӗнчи спорт залӗсене вара 2020-мӗш ҫул тӗлне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ ларӑвӗ Шупашкар арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Раҫҫейпе Китай хутшӑнӑвӗсене тӗрлӗ енлӗ сӳтсе яврӗҫ: экономика, вӗрентӳ, культура ыйтӑвӗсем. Шучӗпе виҫҫӗмӗш тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем килсе ҫитрӗҫ. Анлӑ ларӑвӑн ӗҫне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров йӗркелесе пычӗ. Китай делегацийӗн пуҫӗнче Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн. Кӑҫалхи ӗҫлӗ ушкӑн нихҫанхинчен те пысӑкрах. Унта Янцзы юханшыв таврашӗнчи хуласемпе провинцисен пуҫлӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем Атӑлҫири регионсемпе пӗрле ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусма килнӗ. Тӗлпулӑва уҫнӑ май Игорь Комаров Атӑлпа Янцзы тӑрӑхӗсенчи регионсен хутшӑнӑвӗ Раҫҫейпе Китай ҫӗршывӗсене пӗтӗмӗшле аталанма пулӑшать терӗ. Пӗрле пурнӑҫлама палӑртнӑ ӗҫсем хальхи саманапа килӗшӳллӗ. Ҫулсерен йышлансах пыраҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхне туса хуриччен 2013-мӗш ҫулччен Атӑлҫи регионӗсемпе Китай провинцийӗсем пурӗ те виҫӗ пӗрлехи проектпа кӑна ӗҫленӗ пулнӑ. Халӗ вара хӗрӗхе яхӑн килӗшӳ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Суту-илӳре, ӑслӑлӑхпа техника тытӑмӗнче тата 20 килӗшӳ хатӗрлесе ҫитернӗ. Инвестици хывса ӗҫлес ыйтусене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 13 проекчӗ ял хуҫалӑхне аталантарассипе, апат-ҫимӗҫ тата строительствӑпа транспорт хатӗрӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн Атӑлпа Янцзы таврашӗнче регионсен тавар ҫаврӑнӑшӗ иртнӗ ултӑ ҫулта палӑрмаллах ӳснине, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем экономикӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тытӑмӗсенче вӑй илнине каларӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ 5 миллиард доллара ҫитнӗ. Ван Юн ҫавӑн пекех кӑҫал Китайпа Раҫҫей дипломатла хутшӑнусем йӗркеленӗренпе 70 ҫул ҫитнине палӑртрӗ. 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче вара Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа Китай пуҫлӑхӗ Си Цзиньпин икӗ патшалӑхшӑн ӗҫлӗ тата туслӑ ҫыхӑнусем вӑйлатмалли тапхӑр тесе пӗлтернӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн республикӑпа Китай провинцийӗсен пӗрлехи ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ 165 миллион доллара ҫитнӗ. Ку вӑл унчченхи кӑтартуран 30% нумайрах. Чӑваш Ен суту-илӳ тӑвакан 100 ытла ҫӗршывран Китай пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Чикӗ леш енчен килекен таварсен калӑпӑшӗн ҫурри шӑпах унта кӑларни. Вӗсем вара эпир янтӑланӑ ял хуҫалӑх продукцине хаваспах туянаҫҫӗ. Халӗ тепӗр пысӑк инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Сычуань компани Чӑваш Енре агропарк тума 10 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа хывать. Китайпа Чӑваш ҫӗршывӗн ӑслӑлӑхпа культура ҫыхӑнӑвӗсем Никита Бичурин ӑсчахпа ҫыхӑннине те палӑртрӗҫ тӗлпулура. Халӗ Китай чӗлхине вӗренес текенсем пирӗн енче йышлансах пыраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗпе наци вулавӑшӗнче культура центрӗсем те уҫнӑ. Паян Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн ларӑвӗнче тата 15 килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Шупашкарта ҫавӑн пекех икӗ ҫӗршыври аслӑ шкулсен Атӑлпа Янцзы форумӗ ӗҫлет. Ҫамрӑксен пӗрлӗхне Раҫҫейри тата Китайри сакӑр вунна яхӑн вӗрентӳ ҫурчӗ хутшӑнать. Ҫав шутран виҫҫӗшӗ Чӑваш Енрен. Кун пирки эпир ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем. Паян Раҫҫей тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ертсе пынипе Чулхулара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи прокуратурӑсен уҫӑ форумӗ иртрӗ. Ӑна видео ҫыхӑну мелӗпе йӗркелерӗҫ. Анлӑ пухӑва Чӑваш Ен прокуратури те хутшӑнчӗ. Ӗҫлемелли майсем туса памалла тата вӑй хунӑшӑн вӑхӑтра укҫа тӳлемелле. Анлӑ пухура ытларах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Саккунлӑх хуралҫисем Чӑваш Енре тар кӑларнӑшӑн нухрат паман пӗрлешӳсене тупса палӑртас енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Прокуратура влаҫ органӗсемпе тата тӗрлӗ ведомствӑпа пӗрле канашласа тӑрӑшни те витӗм кӳрет. Ҫакӑн пирки Атӑлҫири прокуратура ӗҫченӗсене Чӑваш Республикин прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Евграфов каласа пачӗ. Пӗлтӗр хулари тата районти прокурорсем ҫине тӑнипе парӑмлӑ пӗрлешӳсенче 185 миллион тенкӗ ытла шалу парӑмне татма май килнӗ. Пакунлисен кӑҫалхи ӗҫӗ те курӑмлӑ. 4 уйӑхра 40 миллион тенкӗ ытла ӗҫлекен патне ҫитнӗ. Налук, суд приставӗсен службисем, ӗҫсӗррисен центрӗ тата ытти тытӑм эрнесерен паракан кӑтартусем тӑрӑх ӗҫ укҫи тӳленине тишкерсе тӑраҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пытарма хӑтланнӑ 50 миллион тенкӗ шалу парӑмӗ пулнине те тупса палӑртнӑ. Суд приставӗсен кӑтартӑвӗсене тишкерсен кӑҫал ҫеҫ 31 предприяти организаци ӗҫ укҫине вӑхӑтлӑ тӳлеменнине палӑртрӑмӑр. Вӗсенчи шалу парӑмӗ 19 миллион тенкӗпе танлашать. Кирлӗ йышӑнусем тунӑ хыҫҫӑн 14 миллион тенкине тавӑрса панӑ. Ку енпе 3 уголовлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче шалӑва вӑхӑтлӑ е тулли тӳлеменнипе 104 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Раҫҫей прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ӗҫ укҫин парӑмне татасси паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Халӑх ӗҫленӗшӗн вӑхӑтра тулли укҫа илтӗр тесен мӗнпур шайри влаҫ тытӑмӗсем пӗрле канашласа тӑрӑшмаллине каларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ӳркенмен ҫын пӗр кун та ахаль лармасть. Ӑна валли ӗҫ тупӑнсах тӑрать. Элӗк районӗнчи Качалав ялӗнче пурӑнакан Александр Петров пирки те ҫавнах калама пулать. Иртен пуҫласа каҫчен вӑл выльӑх-чӗрлӗхпе аппаланать. Хӗрӗх урлӑ каҫнӑскер ӗҫченлӗхӗпе мӗн ачаран палӑрнӑ. Культура тытӑмӗнче те тӑрӑшнӑ вӑл. Александр Петров 20 ҫул ытла Ехремкассинчи культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Ял-йыш ӑна сцена ҫинче курма хӑнӑхнӑ. Пултаруллӑ арҫын час-часах савӑнтарнӑ вырӑнти халӑха. Пурнӑҫра хӑйне тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑскере пурпӗрех пӗр ыйту канӑҫ паман. Ялсем пӗтсе пыни, вырӑнти хуҫалӑхсем хупӑнни пирки пӗрмай шутланӑ вӑл. Хушма хуҫалӑх йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Эп фермер ӗҫне нумаях пулмасть тытӑнтӑм. 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче ноябрьте регистраци турӑм. 18-мӗш ҫулта патшалӑх пулӑшӑвне илме тивӗҫ пултӑм, грант илтӗм. Ҫав грант укҫипе ӗнтӗ ак ҫак куратпӑр, ак ҫак ҫӗнӗ Беларусь 892 лаша вӑйлӑ техника мӗн турӑм ӗнтӗ. Илтӗмӗр тата ытти агрегатсем, пресс, ворошилка, косилка, дуэльный аппарат, электропастух, тата ыттисем те. Вот, халӗ ҫавсемпа усӑ курма пуҫларӑмӑр. Кӑҫал ҫак ҫӗнӗ техникӑпа ҫураки туса ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Патшалӑх пулӑшнипе техника туянсан фермер лӑпланса ларман. 22 ӗне вырнаҫмалӑх хӑтлӑ ферма хута янӑ. Хальхи вӑхӑтра Александр Петровӑн 42 гектар ҫӗр, тепӗр 17 гектар тара илнӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе ҫуллахи вӑхӑтра электрокӗтӳҫ пӑхать. Ӗне пӑру усрани хушма тупӑш кӳрет вӗсене. Кунсерен 100 килограмм сӗте Элӗк райповӗн ӗҫченӗсем кил умӗнченех тиесе каяҫҫӗ. Хам малтан эпӗ Элӗкре Ҫӑлкуҫ садикӗнче ӗҫлесе, унта 12 ҫул ӗҫлерӗм, клубра тепӗр 6 ҫул директором ӗҫлерӗм. Халь вот ҫӗр ӗҫӗпе аппаланасшӑн. Хальхи вӑхӑтра пирӗн 15 ӗне, халь пӑрламаллисем та пур-ха, уя халь пӗр 12-шне кӑлартӑмӑр. Элӗк тӑрӑхӗнче фермерсем сахал мар. Ырӑ малашлӑха шанса малалла талпӑнаҫҫӗ вӗсем. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑх ертӳҫисем пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Петров Александр Васильевич пӗлтӗр республикӑра конкурса хутшӑнса грант ҫӗнсе илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Паянхи куна илсессӗн ӗҫлет выльӑх-чӗрлӗхпе, уйрӑм илсессӗн те ӗнесенче сӗт сӑвассипе ӗҫлет. Питӗ пултаруллӑ ача. Ҫак грант ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн техника туянчӗ, пресс-подборщик, грабли, трактор илчӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫураки вӑхӑтӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑксем акса хӑварса выльӑх-чӗрлӗх валли ҫителӗклӗ апат хатӗрлес енӗпе тӑрӑшать. Кӑҫалхи ҫул каллех пирӗн Элӗк районӗнчен илсессӗн 4 фермер конкурса хутшӑнать. Ҫавӑнпа та конкурс витӗр лайӑх кӑтартусемпе тухса ҫак гранта. тивӗҫлӗ пулччӑр тесе пулӗҫ тесе шанатпӑр. Арҫыннӑн пурнӑҫра ҫурт лартмалла, ҫемьеллӗ пулса ача-пӑча ӳстермелле, йывӑҫ ӗрчетмелле теҫҫӗ. Ҫак тӗллеве Александр Петров тивӗҫлипех пурнӑҫланӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра мӑшӑрӗпе икӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ вӗсем. Пӗр вырӑнта ларма хӑнӑхманскерсем ҫитес вӑхӑтра выльӑх шутне тата ӳстересшӗн. Ҫак тӗллевпе кивӗ ферма ҫуртне туяннӑ. Ӑна кӑҫалах тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов. Ҫӗмӗрле районӗнче карантин. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев хушу кӑларнӑ. Унта уртаракан чир тупнӑ. Хальхинче сикекен амак Пӗренеш ялӗнче палӑрнӑ. Кунта чирлӗ тилӗ тупнӑ. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен ялта карантин. Вӑл 2 уйӑха тӑсӑлать. Карантин тапхӑрӗнче йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ нимӗнле курав та йӗркелеме юрамасть. Пӗренешсен 2 уйӑхлӑха тискер чӗрчун тытма сунара каясси, килти выльӑх-чӗрлӗхпе ҫула тухасси пирки манмалла. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем паян чир вучахне пӗтерессипе амак чир малалла ан сарӑлтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах май, ку эрнере Чӑваш Ене тискер чӗрчунсене уртаракан чиртен вакцина ямалли эмел кӳрсе килнӗ. Рабистав вакцинӑна 26 000 доза хатӗрленӗ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 25-30 граммлӑ вакцина вырнаҫтарнӑ апата тискер чӗрчунсем ҫӳрекен тата вӗсен йӑвисем патне хураҫҫӗ. Ҫакна ҫисен вӗсене ҫулталӑкӗпе те сикекен чир ермӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Шупашкарти травматологипе ортопеди центрӗнче ӳт-пӗве касмасӑрах шӑмшака сиплеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ меслете кунти тухтӑрсем Литвари Клайпеда хулинчен килнӗ специалистпа пӗрле алла илеҫҫӗ. Вӑл ертсе пынипе тӗп хулари сыватмӑшра 3 операци ирттерчӗҫ. Айдар Закиров пӗлтӗр кӗрешӳ вӑхӑтӗнче хул сыппине амантнӑ. Спортсменсен кун пекки час-часах пулать. Ку ыратӑва каччӑ ҫулталӑк чӑтса ҫӳрерӗ. Халӗ вара операци хыҫҫӑн алӑ юсанасса шанать. Ыранах киле яраҫҫӗ ӑна. Операци ҫапла майпа иртет. Алла малтанхи пек скальпельпе касмаҫҫӗ. Икӗ шӑтӑк тӑваҫҫӗ. Пӗринче артроскоп, вӑл экран ҫине ӳтре мӗн пуррине кӑтартать. Тепӗр шӑтӑкра вара хул сыппине сыватмалли инструмент ӗҫлет. Йывӑр операци вӑрттӑнлӑхӗсемпе Шупашкар тухтӑрӗсене Литва специалисчӗ Маркос Федоровас уҫса пачӗ. Кун пек операцисене вӑл 15 ҫула яхӑн ирттерет. Артроскоппа усӑ курса пирӗн больницӑри виҫӗ ҫын хулне сипленӗ вӑл. Эти операции, как говорится, это... Ҫак операцисем вӗсем пирӗн пуласлӑх. Мӗншӗн тесен аманнӑ ҫын больницӑра эрне мар, пӗр кун кӑна выртӗ. Калӑпӑр, пациент пӗр ирхине килет те, тепӗринче киле каять. Хул сыппи вара ытла хӑратмасть. Мӗншӗн тесен алла малтанхи пек касмаҫҫӗ, шӑтӑксем час иртеҫҫӗ. Кун пек методикӑсем травматологире паян анлӑ сарӑлса пыраҫҫӗ. Пур ӳсӗмри ҫынна та тума пултараҫҫӗ ку операцие. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль малалла пырать. Шупашкарти кино уявӗнче Раҫҫейри регионсемпе тӗрлӗ халӑхсен кино ӑсталӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсене пӑхас текенсем те йышлӑ. Шупашкарта пурӑнакан Наталья Задунайская 12-мӗш кинофестиваль пуҫланасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Унӑн программи ҫав тери пуян пулнипе халӑх кино курма пӗлтӗрхинчен те ытларах ҫӳренине палӑртать. Эпӗ пӗрмай кинофестиваль, Чебоксарский международный кинофестиваль ҫӳреп. Мана питӗ килӗшет, питӗ юратап кино. Эп курнӑ пилӗк фильм. Питӗ интереснӗ. Шупашкарти кинофестиваль этника фильмӗсене аталанма пысӑк пулӑшу парать. Конкурса тӑратнӑ фильмсене тӗрлӗ лапамра хаклаҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче сӑмахран «Йывӑҫ», «Мулла» фильмсене пахаларӗҫ паян. Пурӗ этника киновӗн конкурсне Хакас, Чечен, Бурят, Пушкӑртстан, Тутарстан, Алтай, Саха, Якути, Кабардин-Балкар Чӑваш Республикисенче тата Ямал автономи тӑрӑхӗнче ӳкернӗ 18 фильм тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 5 номинаципе хаклӗҫ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чыслӗҫ. Малалла сире Гарант компанин ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Кашни ҫын 3 ҫулта пӗрре тӳлевсӗр диспансеризаци тухма пултарать. Кӑҫал вӑя кӗнӗ саккун тӑрӑх ҫак кун унӑн ӗҫ вырӑнӗнчи вӑтам шалу укҫи сыхланса юлать. Медицина тӗрӗслевӗнче пулни ҫинчен ӗҫ паракана нимӗнле справка та тӑратмалла мар. Раҫҫейре пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗ, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ тата патшалӑх шайӗнчи темиҫе уяв пур. Вӗсем канмалли кунсем шутланаҫҫӗ. Чӑваш Енре вара ҫӗртмен 24-мӗшӗнче те ӗҫлемелле мар. Канмалли кунсенче ӗҫлекене саккун тӑрӑх 2 хут ытларах тӳлеҫҫӗ. Паллах, ҫакӑншӑн хушма кану кунӗ те илме юрать. Ун чухне вара ӗҫ укҫи виҫи ытти кунсенчи пекех пулать. Уяв умӗнхи кун вара пурте пӗр сехет сахалрах ӗҫлеҫҫӗ. Гарант компанире коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсемпе те паллаштарчӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан пӗрлешӗвӗн ҫынсен ыйтӑвӗсене палӑртнӑ вӑхӑтра тивӗҫтермелле. На обращение по поводу некачественных коммунальных услуг. Пахалӑхсӑр коммуналлӑ пулӑшушӑн килекен ыйтусене 3 кунра хурав памалла. Хваттер укҫине епле шутланине те ҫак 3 кунрах уҫӑмлатмалла. Ытти ыйтусене вара хваттер хуҫисене 2 эрнере хуравлаҫҫӗ. Ку саккуна пӑхӑнмасан патшалӑхӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗ штраф тӳлеттерме пултарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.